Un gato que era tan vigilante que un ratón apenas se atrevía a mostrar la punta de sus bigotes por miedo a ser comido vivo. Ese gato parecía estar en todas partes a la vez, con sus garras listas para saltar. Por fin los ratones se mantuvieron tan cerca de sus madrigueras que el gato vio que tendría que usar su ingenio para atrapar uno. Así que un día se subió a un estante y se colgó de él cabeza abajo, como si estuviera muerto, sosteniéndose agarrado a unas cuerdas. Cuando los ratones se asomaron, lo vieron en esa posición. Pensaron que lo habían colgado allí como castigo por alguna fechoría muy intimidante. Al principio asomaron la cabeza y olfatearon cuidadosamente, pero como nada se movió, todos salieron en tropel alegremente para celebrar la muerte del gato. En ese momento el gato soltó su agarre y antes de que los ratones se recuperaran de su sorpresa, había hecho un final de 3 o 4. Ahora los ratones se mantienen más estrictamente en casa que nunca, pero el gato que todavía tenía hambre de ratones sabía que de un truco, enrollándose en harina hasta que estuvo completamente cubierto. Recipiente